Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Apa-napa hadirin dân kaulâ bi' marabu, para masyayikh, para surujud dunya wa masabihul akhirah, èngghi kènto para ulama, salaku dâmara neng è dhunnya bân neng akhèrat pagghi'. Apa-napa dân kaulâ bi' marabu panèka hadirin? Karna samangkèn panèka bânnya' fitna dâ' ka NU. NU kènto èfitna dâri kanan, dâri kacèr, dâri adâ', dâri budi, dâri attas, dâri bâbâ. Ketika bâdâ orèng liberal adhâ-kandhâ ngako NU, lalu NU-nya yang dikatakan liberal. NU-nya katanya yang dikatakan liberal. Mon pas kapan bâdâ orèng liberal adhungèng, pas ngako NU, pas NU-na sè liberal, èngghi mon sapanèka hadirin, mon bâdâ bhâjingan tengngèng ngako Islam, berarti Islamma sè bhâjingan. Kan pas ruwet logika enga' panèka hadirin. Sè sala nèka bânnè NU-nya, justru yang salah itu liberalnya itu. Mon èkoca' NU samangkèn ta' padâ bân NU ghi' zaman Kè Hasyim Asy'ari, Islam pun samangkèn nèka ta' padâ sareng Islam ghi' zaman sahabat. Ghi' zaman sahabat tadâ' Syiah, ghi' zaman sahabat adâ' Ahmadiyah, ghi' zaman sahabat adâ' orèng Islam dhâddhi parampok. Samangkèn Islam ampon bâdâ ngako Islam, Ahmadiyah ngako Islam. Mangkèn bâdâ Wahabi, bâdâ ISIS, bâdâ acem-macem, bahkan pencopet-pencopet ro' pasar kè sè orèng Islam sadhâjâ ka'dissa' hadirin. Mon pas kapan ngoca' Islam mangkèn ta' padâ bân Islam lambâ', pas ta' noro' adâ' ka Islam, pas dhâddhina orèng kafir. Nèka jhughân padâ enga' panèka, mon èkoca' NU mangkèn ta' padâ bân NU lambâ', saèngghâ pas kalowara dâri NU, nèka padâ bân orèng ngoca' Islam mangkèn ta' padâ bân Islam ghi' zaman sahabat, engko' ta' noro' Islam bhâi. Nèka orèng goblok, hadirin. Orang tidak berpikir enga' panèka, hadirin. Mangkana ma'lè ta' karo dân kaulâ malolo sè adhâbu, sè mator dâ' para panjhennengngan, dân kaulâ marabu para masyayikh, para kèyaè, sè allamah, sè hadir è ajunanna para panjhennengngan sadhâjâ samangkèn panèka. Moga-moga dhâddhi sèraman dâ' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, khusussa bân dâ' sadhâjâ warga NU secara umum. Amin, Allahumma. Mangkana dâ' budi panèka, hadirin, jhâ' dhing-ngèdhingngaghi dhungèngnga orèng. NU itu tidak sejelek dengan apa yang dikatakan orang-orang panèka, hadirin. Jhâ' polè NU ta' ècaci samangkèn bi' orèng Islam NU panèka. Lambâ' Rasulullah dicaci, hadirin. Para sahabat dicaci, hadirin. Sadhâjâ dicaci, hadirin. Apalagi hanya ulama NU, hadirin. Kita jangan mendengarkan, nèka hanya ingin merusak NU saos, hadirin. Siapapun yang mengatakan NU nèka jelek, dân kaulâ terro onènga, buktikan satu saja bahwa NU itu jelek. Saya ingin tahu, hadirin. Karena kalau ingin tahu NU itu, lihat ADART dan lihat Qanun Asasi, undang-undang. ADART-nya seperti apa, qanun asasinya seperti apa. Kalau di situ liberal, oke, NU itu liberal. Tapi kalau di situ tidak liberal, hanya orangnya saja yang liberal, itu bukan NU-nya yang liberal, tapi orangnya yang liberal. Jangan disalahkan NU-nya, tapi salahkan orang-orangnya panèka. Mon sampèyan ta' maso' adâ' ka NU marghâna bânnya' orèng liberal neng NU, berarti sampèyan mon ngatèla' masjid bâdâ tamancong, sampèyan ta' maso' ka masjid nèka ghi, ètorot ghi. Di budina masjid nèka sajân bânnya' tamanco', hadirin. Sè dhusa panjhennengngan sadhâjâ polana sampèyan ta' abersè'è tamanco' sè bâdâ è masjid nèka. Dan kaulâ panjhennengngan sadhâjâ maso' NU panèka ingin membersihkan NU dari dalam. Mon ghi' bâdâ orèng sè liberal, akan kami luruskan. Mon bâdâ pamikiran-pamikiran menyimpang, mari kita luruskan bersama-sama. Jangan membenci NU. NU nèka adalah jariyahnya Syekhona Muhammad Khalil, jariyahnya Kiai Hasyim Asy'ari. Apakah sampeyan tidak mau ikut Syekhona Khalil? Apakah sampeyan tidak mau ikut para ulama yang sudah terbukti sampai wafatnya beliau adalah orang-orang yang wali, hadirin, min auliya'illahi subhanahu wa ta'ala? Moga-moga dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ta' amoso dâ' ka ulama-ulama panèka. Amin, Allahumma. Bân kènga'è, hati-hati. Kanjeng Syekhona Khalil ketika mas aparèng tasbih dâ' ka Kè As'ad kaangghuy pangghi Kè Hasyim Asy'ari. Kènto hadirin èmaosen bi' Syekhona Khalil, "Ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar. Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar." Sampon èatorraghi dâ' Kè Hasyim Asy'ari. Dhâbuna Kè Hasyim Asy'ari, "Oh, mon tang ghuru ngoca' dâ' iyâ, sapa'a bhâi sè bhâkal ngarosak NU akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dan itu terjadi sampai samangkèn, hadirin. Kaulâ terro onènga, orèng sè dhân-bâdhân ka NU, orèng sè ca'-ngoca'èn NU, orèng yang akan membubarkan NU, sèra sè ta' ètoronè musibah sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. PKI hancur, Masyumi hancur, yang terakhir HTI hancur. Entah siapa lagi ini yang akan hancur ke belakang mangkèn panèka, hadirin. Pokokna jhâ' bân-sarombân mon dâ' NU nèka ma'èghi. Ya Qahhar, ya Qahhar, ya Jabbar, ya Jabbar, jhâ' cem-macem. Zaidun qaimun, bhâi mon èmaos bi' Syaikhona Kholil, tokang kècong tèmon ghârrâ, hadirin. Padahal Zaidun nèka bânnè orèng wali, Zaidun nèka bânnè ulama, Zaidun nèka bânnè bhuju', tapè mon èsebbhut bi' Syaikhona Kholil, pencuri timun, ghârrâ duwâ', hadirin. Mangkana, bâgiyân Syaikhona adhâbu Zaidun qaimun, Syaikhona padhâbu qama Zaidun, sèttongnga fi'il bân fa'il, sèttong mubtada bân khabar. Orèng ngèco' tèmon duwâ' ghârrâ, hadirin. Nèka Syaikhona Kholil, jhâ' bân-srombân. Syaikhona Kholil nèka yang cikal bakal bâri' Nahdlatul Ulama. Nèka bânnè Kholil Toloko, bânnè Kholil Mano'an nèka, hadirin. Hati-hati. Èngghi, ka'dinto apa-napa dhân kaulâ marabu para masyayikh, para kèyaè. Sampè' dhân kaulâ ghâlânon, hadirin. Mator dâ' Kè Makki, mator dâ' ka Mas Abdul Azim, dâ' Kè Abdul Azim mènta mator. Tolong, Kèyaè, untuk apidato neng arè Sabto ka'dinto, nyo'ona pidatona sè modhâ'ân bâdân sakonè', jhâ' bhunten kaulâ. Mongkèn apidato ros-loros, pidatona dhibi' bhâi bi' kaulâ, jhâ' bhunten kaulâ. Lakè Makki mator, adhâbu, "Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan nyajhâr dhân-bâdân, kèra bellè?" "Èngghi, saarè nèka tok, saarè nèka tok, dhu malem pon, jhâ' bhunten kaulâ." Apa-napa bi' sapanèka, hadirin? "Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha." Bâlessa jhubâ' nèka jhughân jhubâ'. Mon orèng menghantam NU, apa salahnya kita juga sakèng menghantam orang yang menghantam NU kènto? Kita kalau hanya bertahan, jebol juga, hadirin. Tapi kalau kita menyerang, enga' Indonesia moso Brunei malemma, 8-0. Mariana Utara, 15 sèttong, hadirin. Karena menyerang itu, hadirin. Bi' onèng, nèngghu kènto èngghi. Kènto la, hadirin. Kalau kita bertahan terus, sè ca'-koca'èn neng-enneng tok. Kènto kan jebol. Mangkana dhâbuna Syaikhona Abdullah Sahal rahmatullah alaih. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kènèng barokahna sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Dhâbuna Syaikhona Abdullah langsung dâ' dhân kaulâ, "Khairud difa' al-hujum," ca'èpon. Palèng bhâghus pertahanan adalah menyerang, dhâbuna Syaikhona Abdullah Sahal kènto. Nèka ghuru kaulâ, kaulâ mangkana noro' ampon nyerangan sapanèka, mangkana noro' ghuru nèka ma' èngghi. Hadirin, yang terakhir, dhân kaulâ aparèng onèng dâ' para panjhennengngan sadhâjâ, kong-langkong dâ' para masyayikh sè bâdâ è adâ' ka'dinto, hadirin. Dhân kaulâ ta' endâ', ghi, mon samangkèn nèka acara nèka ca'èpon ghâbâyna kaulâ, bhunten. Bhunten, hadirin. Bânnè dhân kaulâ nèka. Nèka hajhi kerja sama dhân kaulâ sareng sadhâjâ kaulâ sècè. Bahkan bânnè karo pengurus NU, hadirin. Sè bânnè pengurus, ma' mati-matian untuk menyukseskan acara è arè samangkèn.